President will announce the new National Executive at 7 p.m. tomorrow, Monday the 6th of March 2023. Kweziphambili ngokuhlwanje uza kubhengeza ngokuhlokwa ngomso ngentsimbi yesiXhenxe uhlengahlengiso kwikhabhinethi yakhe umongameli Cyril Ramaphosa. Isaphokoka imiyalezo yovelwano emva kokusweleka komphathiswa wezemfundo kwiphondo laseFreystata umnumzana Tate Magwe nosweleke ngentseni yanamhlanje kwingozi yesithuthi. Nangokuhlwanje saziphaka zishushu molweni mzontsundu. Isithethi se-ofisi yobongameli umnumzana Vincent Magwenya uthi umongameli Cyril Ramaphosa uza kubhengeza uhlengahlengiso kwikhabhinethi yakhe ngomso ngentsimbi yesiXhenxe ngokuhlwa. Isithethi se-ofisi yobongameli umnumzana Vincent Magwenya namhlanje ube nentlanganiso emfutshane ikhawulezileyo nonondaba apho ethe umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uza kuyibhengeza ngomso ikhabhinethi yakhe entsha. The President will announce the new National Executive at 7 p.m. tomorrow, Monday the 6th of March 2023. Uphinde wazikhalimela intetho zokokuba umongameli akawukhathalelanga umsebenzi wakhe wokulawula eli lizwe. Uthe umnumzana Ramaphosa uphethwe ngumkhuhlane kodwa ongamlalisanga phansi kuba ke uyayenza imisebenzi awayeyifungele njengomongameli. While he is still nursing his common cold, the President is finalizing his reconfiguration of the National Executive. Furthermore, there have been parliamentary processes, such as the swearing in of certain members of Parliament, that the President needed to take account of whilst he is finalizing the formation of the Executive. Ephendula kumbuzo kokuba kutheni kumthabathe ixesha nje umongameli ukuba bhengeza ikhabhinethi entsha, uthe akazange abeke suku aza kuyenza ngayo lonto umongameli yaye kukho imicimbi yasepalamente ebekufanele ukuba ayiqoshelise kuqala. Umongameli Cyril Ramaphosa udlulise amazwi ovelwano emva komphanga wokusweleka komphathiswa wezemfundo kwiphondo laseFreystata umnumzana Tate Magwe. Lo kaMagwe nobeneminyaka engama-59 ubudala kwakunye nonogada wakhe basweleke kwingozi yemoto ekuzeni kokusa namhlanje kwindlela u-N1 Cebukuhle eWinburg. Iingxelo zithi isithuthi sabo sigile iinkomo ezintathu ukanti umqhubi kamphathiswa kuthiwa yena ufumene umonzakalo wabalekiselwa esibhedlele. Litshone emini ilanga namhlanje kwicandelo lezemfundo kwiphondo laseFreystata nakwilizwe ngokubanzi. Umphathiswa wezemfundo kwiphondo laseFreystata ugagene nale ngqongengqonge kaqubulegqitha ikukufa ekuzeni kusa namhlanje ngethuba igaxeleka kwingozi yemoto yena nonogada wakhe. His contribution as an enthusiastic MEC cannot be forgotten, and especially, of course, his commitment to improving the conditions in the Free State. Ukanti isebe lemfundo esiseko lithi ilahleko enkulu lena kuba lo kaMagwe ebezinikele kwaye ewuthanda umsebenzi wakhe. The results that the Free State province has been able to maintain all the years are the clear indication of the work that he has put in together with his team. Inkulu baphathiswa kwiphondo laseFreystata umnumzana Mxolisi Dukwana uthi esisambakanya sesithonga sihlabanisele ecabangweni kweliphondo. He turned the Free State into a winning province when it came to education. His love for the children and his love for education was demonstrated throughout his work. Ukanti umnumzana Dukwana ugqithise amazwi ovelwano nakusapho watsho esithi ilahleko enkulu le. Iphondo eGauteng lijongene nengxubakaxaka yemizimba yabantu abaswelekileyo engekafaniswa. Kule veki kuvakala ukuba ingaphezulu kwe-900 imizimba esalindele ukuba ifaniswe. Isebe lezempilo kweliphondo libongoza iintsapho ezinezihlobo ezilahlekileyo ukuba zikhangele nakwindawo ezigcina izidumbu.
eminye yale mizimba ayinawo namagama okanye indlela zokuyifanisa. Some people may have moved from the initial address where maybe they took the ID while they were staying in certain addresses. Kuthatha iveki phambi kokuba abenkonzo zoqhaqho mizimba bathathe iincuphe zeminwe ukuzisa emapoliseni kwinzame zokufumana ulwazi ngale mizimba. If those bodies after 7 days they are not identified, we call them unidentified bodies, and they are moved from our normal storage to a freezer room. Kusanda kufika umzimba omtsha, sixelelwa ukuba sele umoshakele, oku kwenza nzima nangakumbi ukufanisa imizimba. Umphathi weliziko uthi kulo nyaka mali uphelileyo bafumene malunga ne-1.6 emizimba engafaniswanga. Imizimba engade ifaniswe iye ingcwatywe ngomasipala. Because we don't conduct the pauper's burial ourselves, it's not our responsibility. Ours is to facilitate that process when the body comes in and when there's still those investigations. After that is done, then obviously it gets transferred somewhere else in terms of the actual cost of burying. But the cost will be very minimal in the sense that it's a mass grave. Nangona bazalwa besithi mama tata bhuti sisi kodwa bangcwatywa bengenabani. Usolekile uMark Pilgrim nobeliqala lomsasazi kwizikhululo zikaNomathotholo kweli. uPilgrim usoleke ngentseni namhlanje eneminyaka engama-53 emva kokulwa isifo somhlaza ngethuba lokuphuma komphefumlo wakhe ebengqongwe liqabane lakhe uAdrian Watkins. Kusenjalo usapho lwakhe lubambe ngazibini ngenkxaso nothando okaPilgrim alufumeneyo kuluntu ngexesha lobunzima de kwasekugqibeleni. Ushiya ngasemva abantwana ababini abangamantombazana. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Kwinkcukacha manani zenkonzo yamapolisa elilomzantsi Afrika ezikhutshwe mvanje kuvele ukuba ucimicimi wombane ngumqobo emsebenzini wamapolisa. Kaloku imigulukudu isebenzisa elithuba ukwenza ulwaphulo-mthetho njengokuhlasela amaxhoba emakhayeni awo. Kwiveki ephelileyo kubulewe ngokungenalusini ugqirha wezilwanyana ekhayeni lakhe Athlone eKapa ngexesha likacimicimi wombane. Amaqela okhuseleko athi ukucuthwa kombane okuthabatha iiyure ezininzi ngamanye amaxesha kunika imigulukudu ithuba lokuceba kakuhle inyathelo layo lokwenza ulwaphulo-mthetho. During the escalation of the various stages of load shedding, we've seen a massive spike in loitering in all areas around the Western Cape, and that's posing a serious challenge because now you have opportunistic criminals just waiting for load shedding so that they can pounce on residents. Abahlali banexhala lokuxhoma kwezenzo zolwaphulo-mthetho njengoko ubusika busondele. Kwiveki ephelileyo kubulewe ngokumasikizi indoda eneminyaka engama-27 eminyaka ngethuba ibhaqa imigulukudu izama ukweba amatayala emoto yenkosikazi yayo ngexesha locimicimi wombane eAthlone. The lights went off just after 12. He was meant to go and get something in the car, but before he got there, he heard noises, and he went to check it out. By the time my brother and my uncle and Nadim had gotten outside, they had gotten into a little bit of an altercation with the guys at the thieves. Ukanti onogada basekuhlaleni bathi ukuqhekezwa kwamakhaya nokwebiwa kweemoto sisonka semihla ngemihla kule ndawo. Abanye abahlali enkomazi kwiphondo laseMpumalanga balugcwabevu ngumsindo ngenxa yokushokoxeka kwamanzi okusela acocekileyo. Le ngxaki yenziwe maxongo nangakumbi zizikhukula zakutshanje nezishiye umonakalo ongathethekiyo kule ngingqi kwimibhobho yamanzi nakwezinye iziseko zophuhliso ezingundoqo. Umasipala wasekuhlaleni uthi wenza konke okusemandleni ukubonelela abahlali ngamatanga amanzi kwilali ezichaphazelekayo. Ilangiluphu ngilenye yetinzawo letibukene nekuswelakala kwemanti enkomazi. Takhamuti titsi lena inkinga leseyineminyaka ikhona, kodwa tikhukhula lebetikhona kwamanje tendele simo sababucayi kakhulu
njengoba tamosha imishina yekumpompa emanti. Takhamuti titsi setitfole kuphefumula njengoba masipala athumela emaloli emanti. Sibonga kakhulu nje Nkosi yami besihlupheka kakhulu ngemanti since ngathi sinabo plus minus 2 months siloku sidzinga amanti la sesiyabona nyalo abona sijabulile naloku afika namhla ngelisonto kodwa nakhona lokho siyakubonga kakhulu siyahlupheka ngemanti kakhulu. Besidle imali emvula cabanga nje imali emvula abanalo ukuthi yobuyobi sidla wona ngoba sidle imali. Masipala uthi nanobe leminye imishina seyilungisiwe kusakhona lengalungiswa. Kanti-ke tinkampani letitimele tiyachubeka nekulekelela masipala. Lesi sikwenda ukuthi abantu sibanikete emanti ngema-water tankers. Lawo ma-water tanker awakho enough. Ripinga uthi leminye imindeni lebeyisusiwe emakhaya awo kulandzela tikhukhula seyibuyele emakhaya. Kusenjalo masipala ukhulumisana nebaholi bendzabuko kuti labo labahlala etindzaweni letivame kuhlaselwa tikhukhula bakhone kuthutha. Etindzabeni te-Newsroom Africa ku Channel 163 ngumweli Masilela eLangloop eMpumalanga. Mandedele uThabile Makhaphela siphakele imozulu. Mna bantu bayibazibiyi bethuna kuma mfene ngawo ke umqulu wendaba ndibulise kwemzonsundu apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edeskeni yethu yemozulu igama lam ke ndikuThabile uMamthembu wakaMakhaphela nantsi imozulu. Phondo lethu lokuqala ke kuphaye monke phondo lempumalanga koloni lokupholeka amandla namhlanje futhi lizolile ngamashumi amabini abenesibhozo ngemva kwemini phaya ngomso kanti Gqeberha le meko nokusentle kakhulu futhi ku-22 degrees emva kwemini kanti yaqhubeka futhi kwakhona kwela phondo lase-Free State eBloemfontein ku-29 opholeka amandla kwakhona futhi emva kwedina laphaya ngomso kanti kwakhona phaya ko-Sasolburg kusekuhle kakhulu futhi licwengile izulu ku-30 degrees. Phondo landela phaya eGauteng namhlanje bedana eJohannesburg nangomso ngamashumi amabini abenesibhozo amathonsana ngephi ezomvula kanti emva kwemini kwakhona phaya ko-Vereeniging kusekuhle futhi kupholile ngo-30 degrees emva kwemini phaya ngomso kwakhona futhi imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngo-25 opholeka amandla wentshizane nje zemvula ezingephi phaya emva kwemini ngomso kwakhona futhi eMgungundlovu kusazoleka amandi ngamashumi amabini abenesithandathu. Nanso kimeko phaya eLimpopo koPhalaborwa ngo-33 degrees entshizana kwakhona zemvula futhi emva kwemini phaya ngomso kanti eLimpopo phaya ePolokwane kusemnandi kakhulu futhi ngo-31 ophole nje kamandi emva kwemini phaya ngomso. Nanso kimeko eMpumalanga ngeMbombela ngo-31 ophole kamandi wentshizane zemvula ngemva kwemini phaya ngomso kwakhona futhi qahlabela mgama sijonge phaya iSekhunda kusekuhle kuzoleka amandi ngo-29 degrees amafu noxa ke engiphi ngokuqhubeka kosuku phaya ngomso kanti phaya eMahikeng noSwes kusemnandi kwakhona futhi ku-32 degrees wamathonsi ezomvula ngemva kwemini phaya ngomso kanti eRustenburg kwase-Northwest kusekuhle kakhulu futhi ku-32 degrees emini ngomso. Nanso kimeko phaya eNorthern Cape eKimberley ngo-30 ozoleka amandi phantse nje yonke emva kwedina laphaya ngomso kanti phaya eUppington kwase-Northern Cape kusekuhle kakhulu ngamashumi amathathu amaqondo okutshisa phezulu. Nanso kimeko phaya eNtshona Koloni iKapa leDumo ngo-21 opholeka amandi emva kwemini phaya ngomso kanti kokugqibela nansi George eNtshona Koloni ngo-18 degrees. Mna ke ndikuThabile uMamvelase apha edeskini yemozulu ndikuthanda kangaka xesha lemyoyi. Ukanti ke abantu baphefumule ngohlangahlengiso lwekhabhinethi olujongwe ngabomvu. Ulathiswa Azania Sothwe Busakwe uthi ndicela umongameli aze asuse wonke umuntu owonqenayo ukwenza umsebenzi wakhe nale yengqesho engekho xa uthe gqi iminyaka i-35 ukuya ku-40. Unox ka-Oyi Masawe uthi noba ngayeka wethu kuyafana umahluko asoze ube khona. Umveleli Love Khanya uthi Msasi mandikubulise nalapha kwigumbi lemozulu mna ndilindele kula cabinet umongameli athethe ngezinto emazenziwe apha kweli lizwe esiza kuhamba ngendlela kungabikho rhwaphilizo lwamali kwaye kulungiswe nezinto ezingahambi kakuhle kweli loMzantsi Afrika.
uPhumlani Thabede yena uthi silindele lukhulu yaye kodwa uRonald Lamula kumele amkhiphe enjimutserha angamushintsha kanye noIgo Dongwane vele uPaul Mashatile udeputy wakhe sesobona ngaye kwabanye ngilibe kuZulu new location eFrayate Ward 11. uPhumlani Makehle uthi molo msasazi mina ndicela umongameli akhuphe bonke abantu abagugileyo kula parliamente behleli nje bayozela kunikwa abantwana umsebenzi sebeziphosa kwiziyobisi nje kungabikho komsebenzi befundile banxila nezidanga zabo abantwana izithuba zivalwe ngabagogo notamkhulu ayinbo khaniyohlala nabazukulwane ezindlini ngoku. uTshati Makehle uthi molo msasazi mina bendicela umongameli akhuphe bonke abantu abagugileyo osesifundile leyo masingene kwelandelayo. Ungalibali ke mbukeli ukuba xa ufuna ukuphefumla kwimixholo yethu ungasebenzisa le nomboro 071-670-2548. Ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo lendaba iNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV. Singonondaba benu simamba ngazibini ngokusiboleka indlebe. Ndinithanda nonke emakhaya.